Tá feras na Gaeilge a beartú deire chur le bunmhaoinú bliantúil go aireachtaí Gaeilge. Ina áit, tá chun tairiscintí a lerg scéimna gearchraobhseacha réimse toranta go gníomhaíochtaí. Faoin tail nua mhaoine atá beartaí ag feras na Gaeilge, curfar deire le 9 Gaeilge agus curfar deire leis an seirbhísí a churann na hagrar sin fáil gan phobal. Ní léon taid a déanta ag feras na Gaeilge éifeacht nuair éifeachtúlacht na nagra scoileanna agus tagan na moltaí sin salach go thomláin bun principal na pleanálatanga. Creid an muid gúil an tail nua mhaoinithe atá beartaí ag feras na Gaeilge lochtach go smir agus go méid mar thura éid gunneann for dochar abhlasach go orbert na Gaeilge fud na tíre. Éilí míad struchtúr buan muoinethe ina bhfuil spriocanna fadtéarmacha strátéisica ann de Earnáil Dheonach na Gaeilge. Tháinig mé rais go dtí Blacklia, ní raibh aon seansa agam an Gaeilge tlachta agus gan tlachta beag sé cailte. Ná Scrios Earnáil Dheonach na Gaeilge. Téar lína agus sínig ar nachchaní inis.